Pañal para adulto con ajuste de velcro, talle alto, doble barrera y de igual forma triple barrera. Pañal de bolsillo, se coloca el absorbente. La circunferencia menor viene siendo 32 centímetros, 60-65 centímetros en cintura. Sería la menor y esto se ajusta hasta llegar a una cintura de 100 centímetros sin que el elástico esté estirado, pero ya con el elástico estirado, vamos a agarrarlo acá, viene siendo 60 centímetros, 120 centímetros en total. Le quedaría a una persona que tenga circunferencia 120 centímetros.